Wah, mantap. Guru Akbar di Pondok Pesantren Al Arifi dalam rangka pengukuhan Tuanku tanggal 5, 6, 7 Januari. Tuanku Reza. Rombongan Sabilu Taubah. Ah, tu suhu awak di situ. Tajorong tabungo. Iyo. Ndak jelek, katonyo nak mambari bagi deh. Jadi namuahnyo mangguai, sekarang indak, indak, awak biasa lah, leh. Coba, coba, coba. Nah, sekarang itu mati sendiri, je mambari. Iyo. Ini kalau indak, sini baru, apa, awak pandai awak lagi kan. Kalau paralu, tak tahu pangamanan awak, nang kalangan ni, dia, kan. Lu undaran, kapan isi sampai habis, darah. Pembukaan lahan jalan aset Pondok Pesantren Al Arifi. Tajorong Pintu Rayo, pengurus Masjid Raya Arifan. Makin ka makin, sah. Hari parayaan Tuanku-tuanku di Nagari Aripan di Pondok Pesantren Al Arifin. Acara puncaknyo tanggal 5, 6, 7 Januari.